Ngasigi tibiriba ahal laman waza guru Warimacha ngakpigni marumapang khoi khibikpu ahan bamaktada taramna upchari ngasi asi aikoigi kaiku amadagi somadagi nungairabu Warimacha competition gi saruk ama oina ahanbada Warimacha libiranaba kautapyari kaiku aigi Warimacha sige maming tahauba thambal jaw makong ado thangba ngamboy ngamdaboy oyet tungmangda amuk khangchen chelaga brek khangpa phaduna ahingge amamba marak asida yamna wana mayum phawba dandi yorakle yengbada fana nungaiba phawi magi nupina munna yenglaga antok nahiradaba puliski khunhangda hanglai nasara tongada sakkiba cycle adusu loina thakkorakrabara thambal jaw na masado maning mamang chinglaga inakna hairai ai cycle do thawragadi lakhibani ai kanaida tahawrajano phulkhauda masagi tungda mangda koihum koi mamai ikara bimagi nupina sauna hairai nasana thawraga lakiba cycle adubu tahawfam khandrabro thambal jawna hena dum sawgalaga khumlai tahawfam dubu khangadi isana muk khulakoidro kogyawdabagi wanganggo tawrakanune mathwai prok saklabi magi nupi adura makhutto masawo hairai asapana koktudaga tahawragadi fadawni thambal jaw makot aduna makok amasung mangaksamdo kuwaina marulaga yamna wakal tana kumlai sidi pat tahawroida ngaksina kana fadili sidi mathang asina nungai Warimacha aman libina namagidamak tawtoksari soma mayamgo tawtoksari aigi Warimacha sigi maming lairik paba mapana masanupi apikpito themnuna puthoroklaga lairik pahalli this is my hand masi akhoi ozagi khutni wahandok hallibado lalabatuda mapaaduna sunthoklaga amuk tai this is my hand mase aigi khutni haigadabani o pabungi khut hairaga yamna wakhantana makoktunomi mamaduna isisina noklaga amuk hairai mamagi manda amukta patharao angang aduna parai this is my hand masi akhoi pabungi khutni mama na noklaga amuk sumthoi soirene masi aigi khutni haigadaba angang aduna mathwai yauna parai koi khange ai amuk paraklage this is my hand masi akhoi imagi khutni mama da mabaga do sita noklingai duda masanupi aduna sawgalaga hairai aina khoigi laik se suktam tamjararoi mapana hangi karigino this is my hand haibase wazana hai wazagi khutni pabungna hai pabungi khutni imara mu hai imari khutni nakoi masen khun murabada kana tawsaru ai laika amata tamjararoi